Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe 17 di aprel 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Gobièrnu ta impulsá programa Piramide pa halsa kalidat di akogida na Boneiru. Denise de Jong a presentá Bendishoná su buki Kantika di Tur Tempu pa Semper number dos. Bonhata ta lansa Tourist Business Academy pa fortifiká empresarionan lokal. Bonaire International Airport, bia, a kuminsá ku e trabounan pa ekspanshon di zona di parkeer short term. Komishon Herensia Kultural ta den preparashon pa selebrashon na Rincon. Fundashon Akohida Profeshonal pa Mucha na Boneiru a duna inisio na e asina yamá Fiesta di Piramid. E selebrashon aki tin komo meta pa pone atenshon na e echo ku e lidernan di akohida a kuminsá ku un training intensivo den e método edukativo Piramide. E siman aki nos a kuminsá ku un serie di lès. E intenshon di e lèsnan aki ta ta pa hisa kalidat i òf mantené kalidat di nos opvang na na Boneiru. Tur lokual ku ta opvang di sero pa kuater aña di Stichting Professionele Kinderopvang ta usando un programa di desaroyo ku nos ta yama Piramide. P'esei awe no awe tardi nos tin un piramide feestje, un fiesta di piramide. Nos a kuminsá djaluna, e training ta partí den dos seshon. E tin un seshon pa coach, pa hende pa coach e pedagogische medewerkersnan, nos trahadónan pedagógiko. I tambe tin e parti ku nos trahadónan pedagógiko mes ta haña e training pa traha ku e programa. Nos ta apresiá ku kada un di e personanan ku ta formando parti di e tim ku ta hañando e training a pone nan mes disponibel pa hasi esaki. Esaki ta e komienso. E a e siman aki ta e komienso di un aña di mei di training. Despues nos lo kuminsá ku un otro grupo mas te ora ku nos tin kasi òf mayoria di nos trahadónan pedagógiko di train pa e sistema di piramide. Nos ta masha agradesido na Rolf Groep, den e kaso ki Brenda i Gerke ku ta na Boneiru e siman aki i lo bai ta na Boneiru den e aña aki mas biaha pa duna e trainingnan. E meta prinsipal ta keda di nos pa mantené i halsa kalidat di kuido pa mucha na Boneiru. Manera nos nòmber ta bisa, Stichting Professionele Kinderopvang Boneiru. Anto nos ke mantené esei tambe, pa nos por sigui halsa e kalidat pasobra nos muchanan di Boneiru meresé esaki. P'esei nos ta ban p'e i nos lidernan tambe a bai p'e e siman aki. Tur organisashon di kuido di mucha na Boneiru a duna inisio na un trayektoria intensivo di training den e sistema edukativo Piramide. E inisiativa aki tin komo meta pa halsa e nivel di opvang riba e isla i garantisá un base sólido pa e muchanan. Ku e inisiativa aki sektor di kuido ta reafirmá su kompromiso pa invertí den futuro di nos muchanan. Lider di Crash, Jane Vien Angela ta amplia. Nou, primeramente bon bini na nos fiesta di Piramide. E programa Piramide ta para pa muchanan di sero aña te ku shete aña. E ta un programa ku por sigui e yunan den nan desaroyo fo'i na chikitu te na ora ku ya serka nos ku nan sigui desaroyá bai den skol básiko. Anto e intenshon di e programa aki atrobe primeramente pa krea e oportunidat di hasi diferente aktividatnan a base di diferente temanan ku nos tin, pasobra e programa ta bin asina kargá ku hopi kos pa siña ku awor aki ta p'esei mes nos ta selebrando e bunita momento aki dor ku nos ta siguiendo un trayekto kaminda e lidernan ku a bezig ku e programa, mi mes por sierto, nos tin tres aña a kaba a traha ku e programa pa sigui profundisá nos mes den esaki, perfekshoná kaminda mester i pa sigui e muchanan den nan desaroyo. E señoranan Gerka ku Brenda nan a bin en bèrdat for di Hulanda ta nan a krea piramide, ta nan a bin pa duna splikashon tokante piramide pa asina nos komo lider, nos komo profeshonal por guia e muchanan un tiki mas profundo, mas detayá manera debe ser. Pasobra e programa atrobe e ta hopi grandi, tin hopi detaye bunitanan ku nos por siña for di dje. I kaminda nos por sigui desaroyá nos mes komo lider, nos abilidatnan pa yuda e muchanan, dikon no? E programa aki mes bo por letterlijk mak mee e mucha for di su inisio. Hopi bia serka nos na e opvangnan nan ta kuminsá for di baby, dus bo ta un di dos mama, un di dos mayor pa nan. Anto ku e programa aki bo por familiarisá mas ainda den nan desaroyo unda nan ta i kon pa guia nan mas mihó posibel. Di mes por sierto tin blou di laman, tin e hel di e solo bunita ku nos a eksperensiá aki na Boneiru, 60 tur parti mundu. Nos ta bendishoná den e parti ei. E parti oraño tambe, kòrá dor di nos sanger ku nos ta hopi orguyoso di dje. I tambe e naturalesa koló bèrdè. Dus mi haña e bunita e parti ei hopi bunita di e programa ku e ta sluit an hopi nèchi ku nos kultura i lokual ku nos ta para p'e. Kual ku nos ta hopi orguyoso riba dje. Den kuadro di Siman di Muzik pa Mucha, Denise de Jong Request a presentá den Kurá di Skal su buki nobo, Kantika di Tur Tempu pa Semper dos. Korekto, awe ta un dia hopi emoshonante pa mi. Nos ta presentá awe di dos buki, e buki Kantika di Tur Tempu pa Semper, tomo dos, na enkargo di OLB ku Skal. Pa mi ta un honor di e konfiansa ku mi por a publiká e buki aki. Mi a entrevistá nos grandinan di Boneiru, diferente músikonan, Juffrouw Chemi ku sa masha hopi mes, anto tambe Juffrouw Gacha, señora Gacha ku otro músiko. Anto den di dos tomo nos tin 11 kantika atrobe, bati aleman ku ta tokando awor aki, tur hende ke sa kiko ke men. Wèl, den e buki aki tin historia di kada kantika pasobra ta kosnan basá riba realidat. Ta kantikanan for e tempu di esklabitut, pero e bia aki nos tin di Segundo Guera Mundial, anto bati aleman ta un di nan. Tur di tur e promé tambe a wak e ortografia di e letranan. Anto Michael Yanga ta esun ku a skucha e kantikanan yuda mi ku transkripshon, pasobra ta basta difísil e papiamentu di Rincon. Anto Michael a yuda mi hopi bon, e ta mi asistent. Gacha, señora Gacha, anto Juffrouw Chemi ta esnan ku a bisa mi historia tras di e kantikanan. Nos ta bai den tempu di ántes, anto nan ta konta pasobra ta kantikanan oral, kantikanan e historia ku nan su mayornan a konta, su welanan a konta, anto nan, pero ya ta oral, anto ora ki nan a konta mi di kada kantika, hasiendo entrevista basta profundo, keda bai bo lesa entrevista atrobe pa mi haña e historianan, anto esei nos a dokumentá den e buki. Tu tambe bo ta haña tur e letranan, anto bo ta haña e partitura. Partitura tabata na enkargo di Dennis Alsa. Anto bo tin QR code ke men tur hende por pone nan telefon, skucha e muzik, anto pa nos asina nos por konservá nos kantikanan di ántes. Awor aki nos ta bai bendishoná e buki. Dus nos ta bai bendishoná, despues di e kantika aki nos ta bai bendishoná e buki. Padrino ta Chay Mercera ku tambe a kooperá, e ta di grupo Watapana. Anto madrina ta e biaha aki Gacha. Gacha ta bira madrina. Durante di e okashon ameno aki den Kurá di Skal a tuma lugá e presentashon i bendishon di e buki. Pastor Alphonsus Bak tabatin honor di bendishoná e obra aki, deseando ku esaki por trese alegria pa hopi hende. Promé ku nos a bendishoná e buki, mi tin ku bisa algu. Ora mi tabata na skol básiko, nos tabatin un dosente, un organist. Anto el a siña nos hopi músika, pero mi tabata semper miedu, tímido. Tras di klas mi ta bisa, No, ami no, ami no, por fabor. Anto el a skribi tur notnan riba bord. Nos tin ku toonladders pa kanta, pero nunka, nunka m'a siña, pasobra mi tabata tímido. Semper un kuater òf un sinku pa kanta. Ni sa ku awor mi tin ku kanta tur dia den misa, imaginá. Anto, mi ke bisa bosnan, ora bo ta tribi, ora bo ta purba, na final bo ta ripará ku Dios duna bo hopi, hopi talentunan, no? En bèrdat, Denise, bo tin hopi talento. Mi no sa kuantu buki bo a skibi kaba ku koperashon di hopi otro hendenan, pero e produktividat ta enorme. Pa alegria di nos muchanan, en bèrdat, nos a yena nos henter biblioteka pa bo bukinan awor. Anto, nos a resa un ratu, nos a bendishoná e buki pa hopi hende tin alegria di lesa. I animá nan pa kuminsá toka muzik, kanta pa alegria di Señor i pa alegria di nos hende rònt di nos. Nos ta resa. O Dios nos Tata Kreadó, nos ta gradisí Bo pasobra Bo a duna músika den nos alma, den nos kurason, den nos mente. En bèrdat David a bai nos dilanti ku su arpa pa kanta na Bo honor, Señor. Anto el a manda e mandamentunan Te den tempel na Jerusalem, unda nan a kanta na bo honor tambe. Anto nos a gradisí bo pa tur e hendenan ku ta komponer i toka músika aki na Boneiru. Anto spesialmente awor den fiestanan di Rincon den luna di april, nos a gradisí bo pa hopi hende na kaminda, kaminda pa un ta topa otro komo famia. Rincon, ankrá den union di famia ta e lema i en bèrdat awor nos ta purba, purba pa rekonsiliá ku otro pa nos ta haña unidat mas i mas, pa nos ta kanta mas i mas na bo honor. Anto bendishoná awe e buki, bendishoná Denise, bendishoná tur hende ku ta lesa pa nan ta kuminsá toka muzik i kanta. Kanta na bo honor i pa alegria di hopi hende. Sa pidi bo pa e señal di krus, na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Pero mi ta bin tòg un tiki awa si. Aha. Bendicion di Dios, Tata, Yu i Spiritu Santu baha riba bo, keda semper ku bo. Amen. Pa Denise tambe. Tata, Yu, Spiritu Santu. Amen. Bon, alsjeblieft. Bon. Televidente, danki pa sigui ku nos. Na e momentunan aki nos ta pasa pa nos informenan polisial. Djabièrnè dishete di aprel alrededor di ocho or di mainta, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente ku herido riba EEG Boulevard. Na yegada di polis a resultá ku ta trata di un aksidente entre un outo i un skuter. Shofùr di e skuter a resultá heridá i ambulans a transport'é pa hospital pa tratamentu médiko. A hasi tèst di supla ku shofùr di e outo pero no tabatin indikashon di uso di alkohòl. Pa motibu di prioridat médiko, shofùr di e skuter no por a hasi tèst di supla. Shofùr di e outo a haña but pa manehá sin reibewijs bálido. Djabièrnè dishete di aprel a drenta keho di kiebro i ladronisia for di un establesimentu di hóreka situá na Kaya Nikita. Deskonosínan a haña akseso na e edifisio i a listra den esaki. Probablemente a bai ku solamente bebida. Ta investigando e kaso. Resientemente Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a sertifiká ocho agente pa Bike Team. Ku e ampliashon aki a reforsá e tim dor di kua e kuerpo tin sufisiente biker na su disposishon. E Bike Team ta eksistí for di 2009 i ta un tim di agente polisial sertifiká ku a pasa un training spesial. Instruktor di bike Suendy Clarenda i Yael Soliano a duna e training. E agentenan a siña durante e training entre otro Kon pa aktua di manera adekuá i safe den nan ròl komo polis riba baiskel. Un di e benefisionan mas grandi ta ku bike team ta hopi mobil. Nan ta mas rápido i por pasa fásil dor di multitut, hanchi smal i kayanan drùk. P'esei e bike team ta ideal pa patruyá durante temporada di barku krusero òf otro aktividat grandi kaminda tin hopi hende riba kaya. Por pensa riba karnaval, dia di rincon i regata. Tambe na momento di un notifikashon nan por move di manera fásil di un sitio pa otro, kaminda outo no por yega fásil òf no por pasa. Ademas nan ta bon visibel i fásil pa aserká. Ku esaki e tim ta kontribuí na un visibilidat amplio di polis i un mihó konekshon ku komunidat. Asosiashon di Hotel i Turismo di Boneiru, Bonhata, a anunsiá ku gran entusiasmo e kreashon di e Tourism Business Academy. Esaki ta un inisiativa nobo i inovativo enfoká spesífikamente riba fortifikashon di e mundu di empresariado den e sektor turístiko na nos isla. Verushka de Wind ta amplia. Nos ta tin un anochi di informashon pa esnan ku ke ta forma parti di e Bonhata Tourism Academy, kaminda bo por tuma informashon. I sa si bo ke partisipá pa e programa ku nos ta bai kuminsá kuné den mei. E programa ta spesífikamente pa hendenan ku tin gana di lanta nan negoshi den turismo òf por ehèmpel si bo tin un startende ondernemer bo a kabi lanta bo negoshi anto bo ke bo ke bo mester di supòrt pa sigui krese bo negoshi. Esei e programa ta kaminda e programa ta un programa di djesun seshon. Dos bia pa siman, shete siman largu, nos ta kuminsá di mei te ku yüni. Anto nos ta kulminá e programa aki ku un Shark Tank, loke nos ta yama Shark Tank, kaminda bo ta hasi bo pitch di bo kompania i bo tin e chèns pa gana 10,000 dòler. E otro rekesitonan, bo mester tin un idea, bo mester ke tin e deseo tambe di lanta bo kompania, anto bo mester tin, sí, e gana Pa bisa ey bo sa mi ke mi ke hasi mi ke kuminsá mi business esaki ta un parti ku bo na ta ke hasi pa demo pa mustra eigenlijk òf laga krea un plataforma pa kuminsá krea business ownersnan den nos komunidat nos hendenan den nos komunidat tambe ku por e tin e oportunidat di lanta nan business den turismo. Nos keda tene e grupo chikitu, nos ta tin mas o menos mi ta kere un 20 hende ku a partisipá awe, anto mi ta kere nan tur ta ta entusiasmá pa pa partisipá den e proyekto den e programa aki. E programa ta kore di mei, di kuminsamentu di mei te ku fin di yüni. E ta djesun seshon shete siman largu. Anto e ta spesífikamente pa hende ku ke hasi nan negoshi den turismo, pasobra nos ke krea un plataforma kaminda nos tin local business ownersnan ku ta bin ku ideanan ku ta eigenlijk enhersé loke ku loke ku nos no tin ainda na na Boneiru. Ke men fortifiká eigenlijk loke ku mester ainda na Boneiru. Pasando pa otro informashon, Bonaire International Airport, bia, a kuminsá ku e trabounan pa inspekshon di zona di parker P1 ku 28 lugá di parker. E trabounan lo wòrdu realisá pa e kontratista BWM i ta parti di e proyekto pa optimalisá e infrastruktura di aeropuerto. Direktor di bia, Giordano Molina, ta amplia. Sí, en bèrdat nos tin trabounan a kuminsá awoki riba nos parkeerplaats. Lokual ku ta tumando lugá ta ku pa basta para e tempu kaba nos ta bin ta riparando foral ora nos tin buelonan grandi, dus buelonan for Europa, Ku e parkeerplaats ta hopi yen, dus nos tin un limitashon enorme riba e parkeerplaats. Anto pa solushoná e problema aki nos a sinta analisá wak kiko nos por hasi. Anto nos bin ripará ku nos por hasi sierto kambionan den e manera ku e parking lot ta hinká den otro, ku esei lo por duna un tiki mas espasio na e parti pa parker. Dus lokual ku ta tumando lugá, nos ta bai krita lokual ku tabata antes e kiss and ride. Esei ta bai move, e ta bai un otro un otro lokalidat ku tin tiki mas pabou. Anto kaminda ku awor aki nos tabata e Keesride, esei ta bira e e espasio ku nos ta bai usa pa krea èkstra parkeervakken. Dus aki rato si tur hende konosé e parkeerplaats bo tin kuater liña, dus bo tin promé un liña ku ta mas serka di e terminal, despues bo tin dos meimei, despues ta tin unu ku ta esun na final. Esun unu ei ta bira dos, ken bo por bai parkeer di tur dos banda. Pues e ora ei denter di e parkeerplaats mi kaminda ku bo ta pasa via di hefboom lo bo tin akseso na e parkeerplaats nobo ku nos ta kreando awoki. Si, e pueblo a kustumá ku e entrada di aeropuerto ta akinan ku nan ta yega baha nan hendenan pa bai afó. Esaki lo kambia òf e lo keda meskos? Si, bon, e parti, si, pues korekto, dus ta tin e kersrai ku bo ta yega baha hende kinan. E parti di e flow di tráfiko ta keda mesun kos. Solamente e lokual ku a kambia ta, ora ku bo drenta bo tabata despues di e bògt, mesora ta tin e Kersnrijd. Awoki ora ku bo lora ku e bògt, tin un di e leinan ku ta un tiki mas mas afó ku tabata ántes ku baksteen. Esei ta bira ora e kaminda públiko ku bo ta sigui kore pasa. Anto e ora bo ta sigui bai, anto na final di dje bo ta bai yega ora na e Kersnrijd nobo. Kaminda nos ta para akinan na nos man robes, tambe nos ta mira nan ta bezig ku un parkeerplaats nobo. Esei tambe lo bay ta pa públiko òf esei ta pa empleadonan so? Sí, korekto. E parti ku nos a krea parti nos na mi man drechi akinan, ta un parti ku eigenlik esei primordialmente e ta pa empleado, anto vooral durante e periodo ku nos ta bay konstruí. Pasobra manera mi a menshoná hoy kaba nos tin ya kaba un un tekort na parkeerplaats, anto ora ku nos ta bay konstruí, Ta menos porque e plaza bay tin atrobe. Dus tur empleado di Villa ne momento cu aki cu tabata para den e parking lot caminda cu pasahero ta para, Nos lo bai move ora i bai na e parkeerplaats bai bisa alternativo ku nos a krea awoki. Anto asina pa krea spasio pa durante di e konstrukshon pa nos por tin sufisiente parkeerplaats pa e bishitante. Di mes nos a kre'é, e tabata eigenlijk un un medida temporal, pero na mes momento nos a bai sigui us'el asi pa empleado, di modo ku tòg nos a krea asina riba e lokal ku nos a bai krea kaba ku ta entre 25 pa 28 parkeerplaats nobo ta bai bini. Riba esei nos a krea e èkstra espasio dor ku nos a kita e empleado di dia tambe pone nan parkera un otro un kaminda. Pa ki temporada e trabounan aki lo keda kla? Sí, e trabounan aki ta pronostiká pa bai dura dos luna. Dus, sí, pa aki dos luna tur kos lo bai ta kla. Por ta tambe lo mi por menshoná, dus, pa pasobra awor ku nos a kuminsá den, dus na kuminsamentu di binti binti seis aki nos a kuminsá ku diferente proyekto. Dus aparte di esaki, lokual ku tambe ta den preparashon oki pa bai kuminsá un bes aki, ta e parti di tegel den e den e terminal. Dus denter poko nos bai kuminsá pega tegel nobo tambe henter e terminal tambe, henter e área públiko tambe. Pasando pa otro informe, Seina Cecilia, miembro di Komishon Herensia Kultural Rincon, ta duna mas klaridat tokante preparashonnan pa e selebrashon na Rincon. Rincon ta drenta un periodo di evento cu algun cambio den e programacion. Sigur sigur nos ta den full preparacion, bo por mira caba e cayanan ta bezig ta wordo dorna, awe ta djabièrnè 17 di april pues nos tin e dentrin, e prome dentrin, hopi hende ta puntra nos con bin, nos no tin dentrin tur djabièrnè, pero mirando con e fechanan a cay e aña aki, nos por a solamente haci dos dentrin e aña aki cu ta 17 di april anto cu 24 di april. E ambiente lo ta bai ta tur afó na den trin na área di vèlt pa riba. Anto dia 24 e lo ta bai ta na Plenchi Dòri. Bo sa e ambiente tur afó simpel di den trin, ku e bandanan lokal, krioyo, hendenan ta bende kuminda, koe bebe etsetera, nan artefaktonan di ántes. Dios sigur sigur lo ta bai ta un ambiente na e den trinnan. Tambe dia 18 di april lo tin e tremendo Ban Topa Famia. Esaki ta un evento ku lo ta bai ta den Kaya CD Crestian, AB Santiago anto ku Kaya Commerce. Den e ròntji ei nos tin diferente stand di famianan ku ta mustra loke nan famia ta konosí p'e. Nan tin kuminda, kos di pasa boka, kos dushi, kos di bebe, kosnan tambe ku ta productonan di antes, nan lo nan tin tur esakinan, nan ta bai ta bende esakinan den e diferente standnan y tambe nos tin bandanan forma pa famianan cu lo toca den seco durante henter e anochi. Dus nan ta dal un ronchi chikitu tocando den seco pasa pa henter e area mustra e ambiente nan deanan musical. Pues sigur un ambiente otro, algo otro pa esaki, algo nobo pa e aña aki, pero sigur sigur lo ta ta bai tin ambiente di nos famianan den Rincon. E aktividat di den trin, kuantu ora esaki ta tuma lugá? Bon, den trin ta kuminsá for di shete or di anochi. Nos tin diferente banda, e esun di dia dieshete ta Foyan Boys, JC and Friends ku FMK lo ta na enkargo di ambiente. E standnan ta bai ta bon surtí, bar bon surtí, dus sigur sigur un ambiente tur afó na vèlt pariba. E marchanan ku lo bai tin, kuantu grupo tin ku a inskribí pa partisipá den esakinan? Bon, nos tin diferente grupo. Nos tin ongeveer seis grupo definitif pa parada folklor. Anto nos tin kuater grupo pa parada di mucha, esun e antesala di mucha dia 28 di aprel. Anto outomátikamente nos tin e áreanan pariba pabou, sùit ku nort pa parada di antaño. Ku sigur sigur ainda nos a nos a komprende di nan ku souiso tin espasio pasobra tur hende ku ke por join e parada di antaño ainda. Pero si bo tin gana di sa, manda nos un mensahe riba Facebook, riba nos pagina Dia di Rincon pagina ofisial, si bo ta interesá di partisipá den parada di antaño. Sigur sigur nos ta e brasa abrí pa tur ku ke partisipá, nan trahe originalnan, nan por bin partisipá den parada di antaño ainda. Si tin hende ku tin un stand pa bende kuminda òf kos di boka dushi, esei tambe ta posibel ainda? Bon, esaki, e inskripshon pa stand ta te dia 19 di aprel. Despues di esaki nos no por tuma mas stand mirando ku e parti logístika di koriente esou tin ku sosodé. Pues, si bo ta interesá pa pone stand, bo por subi riba nos wèpsait www.diadirincon.org Einan bo ta bai na sitio, skohe sitio, einan bo por inskribí pa pone stand pa Dia di Rincon ainda. Tur informashon nesesario ta ei riba, bo por haña tur kos, si bo tin pregunta ainda bo por tuma kontak nos via Facebook. Pero esaki tin ku sosodé promé ku diesnuebe di aprel pasobra despues di esaki sí, jammer genoeg nos no por aseptá mas inskripshon pa stènt. Durante rueda di prensa bosan a papia tambe tokante di si un grupo lo ke para kant di kaminda, bosan ta bai hasi algu manera prekario asina. Kon esei ta tuma lugar? Kon a bai ku esei, ku e preparashon? Tin petishon pa esei? Bon, esei no, esei ta un tiki otro. Loke nos tin e aña aki, si bo pasa den Rincon for di awor aki bo ta mira e kaba, nos tin diferente ramada. Kaminda nos tin un tribuna butá ku un un spandoek di ramada. Anto einanan tur hende ku ta deseá sinta un kaminda, bo sa pa nan por presensiá e parada nan por sinta den e áreanan aki kompletamente grátis. Dus bo por bin sinta einanan, atrobe ta esun ku yega promé ta bebe awa limpi sí, ke men si si bo ke sinta un kaminda spesífiko e ta bira bo mester ta e trempan pa bo por sinta einan. Pero si bo por pasa den Rincon Cabo bo ta mira den e area si ta den area di AB Santiago cu CD Crecian. Y nana nos tin e ramadanan aki caminda tur famia, tur persona cu ta bishitando Rincon por sinta anto sosega y presencia tur e diferente actividadnan. Ocho demandante boneriano a entamá un caso den corte contra Estado Hulandes pa falta di accion tocante cambio di clima aki na Boneiru. E demanda ta pidi gobièrnu pa traha un plan konkreto pa protehá e isla. Dia 28 di yanüari último, hues a duna e demandantenan rason, pero e gobièrnu a disidí di bai den apelashon. Ta komprendé ku e grupo di ocho demandantenan, despues ku e gobièrnu a apelá, boso a keda den un estado di shòk. Korekto. Di nos banda nos no a verwagt ku gobièrnu hulandes lo a bai apelá. Nos ta haña e hopi jammer, nos ta hopi teleurgesteld pasobra en bes di bo bai traha, dus despues ku hues a duna rason pa ok ban traha huntu awor, ban ban traha drecha loke mester drecha, nan a disidí di bai hoger beroep. Esei a nifiká ku e kosnan ta bai tarda atrobe un tiki mas en bes di a tuma akshon pa ban traha mesora, awor aki nos tin bai wòrdu atrobe riba e trabounan ku mester bai wòrdu hasi. Nan a duna un tempu tambe, kuantu tempu asina boso a mester keda den espera di e karta pa sa e motibu presis dikon nan a apelá? No, nan no a duna un tempu konkreto di ki dia nan lo publiká esaki. Úniko kos ku nan a publiká ku nan lo bai hoger beroep. Esei a nifiká tambe ku ofisialmente ainda nan no a ègt bai hoger beroep tampoko ainda. Dus meskos ku nos a meskos ku nos tambe na 2022 a bisa ku nos ta bai korte i na 2025 nos a bai ofisial, nan tambe a kabi geef ku nos lo bai hoger beroep. Dus nos tambe a bezig wara hopelijk e luna aki mes nos lo tende e motibu anto e tempu ku nos tin bai warda. Pues awor ki nan a bisa ku nan lo bai, pues tin e posibilidat tambe ku nan por disidí tòg ku ok, no, nos ta lego mai di bai hoger beroep i ban traha huntu tòg. Sí, kual nos tur lo wak si esei ta bèrdat, si nan lo hasi esei, pero esei tambe ta riba mesa. Segun opinion di Noel Janga, panorama polítiko di Boneiru ta lanta interogashon serio tokante e manera ku a dirigí e isla atraves di añanan. Maske den realidat tur kos ta funshoná den órden i propósito, e realidat polítiko ta parse di a distansiá su mes for di e prinsipionan aki. Pa loke ta trata e situashon tras di lomba gubernamental ku nos tabata tin, Manera mi a bisa caba via medionan e ultimo simannan aki, mi a saca sigur cuater articulo caminda cu mi ta expresa como ciudadano mi opinion di henter e situacion. Pa mi por resumi cortico, nos tur sa cu na maart 2023 tabata tin eleccion. Nos tur sa cu di tur e cantidad di hendenan cu por a vota, e votonan valido, UPB i MPB a forma disidí di kontinuá ku un koalishon kual a suma, laga nos bisa, e mayoria di komunidat, pasobra huntu nan votonan a suma e kantidat mas di tur esnan ku por a vota i nan a forma gobièrnu, pero lamentablemente na òktober 2023, manera ami ta bisa, un akto di traishon a tuma lugá. I e akto di traishon aki a tuma lugá no uit het niets, manera nan ta bisa na hulandes, pero ta algu ku ya kaba a wòrdu orkestrá. den sekreto i e manifestashon a sosodé na òktober 2023 kaminda ku un miembro di MPB a kita su sosten for di frakshon bira independiente i lógikamente bo ta pensa despues di e koalishon ku a wòrdu formá ku e konseheronan esunnan ku a motiv'é pa e tuma e desishon ei el a forma huntu ku nan. Segun e análisis, hopi polítiko a usa nan rasa, forsa finansiero i karisma pa yega na poder, primando nan ambishon personal riba e nesesidatnan di komunidat. Noel Janga no tin interes pa subi niun lista polítiko, e ta amplia. E historia di Nuno ta na 2015 tambe y y mi tin cu bay recapitula pa mi sa precies kico a pasa pero locual cu ta importante pa nos compronde ta cu nos tin cu nos tin ami awor aki laga mi bisa bo francamente mi ta den un proceso di analisa for di E promé dia ku polítika a kuminsá aki na Boneiru, ku ta ta 1948, na momento ku derechonan di voto general a wòrdu instituí, ku baña ku señor defuntu Lodewijk D. Gerards a stablesé e promé partido, kual tabata Partido Boneriano Uní. Despues bo ta haña bo ku na 1953 defuntu señor Julio Abraham ku tabata huntu ku ku Lodewijk den e partido Boneriano Uní a lanta Partido Democrat despues di un konflikto. Dus i despues ei bo ta haña bo ku e proseso a keda te ku despues Partido Progresista a lanta i Lodewijk a uni i el a bira Union Patriotiko Boneriano huntu ku señor Ellis nan aki. Pero lokual ku mi a skibi tambe den un artíkulo ta ku e pa mi bin bèk riba e punto di Nuno ei ku hopi bia nos tin ku nos tin ku Analisá nos mes personalmente ku ki motivashon nos ta drenta polítika. Pasobra ora awor aki mi ta den un periodo di di studia e e inisio di polítika te ku awor aki. I mi tin lesando vários bukinan ariba e tópiko ei i bo ta mira frankamente ku hopi bia nos pueblo a wòrdu asina manipulá. Bo komprendé? Bo ta haña bo ku empresarionan a yega kinan, nan a yega ku nan bienesnan, nan a yega riba un isla ku vários hende, na promé lugá, ku tur rèspèt, sin edukashon, hendenan humilde, hendenan ku un pasado, ku nan mente ya kaba ta bon kondishoná di un pasado di sklabitut. Anto kiko ta pasa? Nan a wòrdu, laga nos bisa, manipulá pa nan bai sigui duna esnan ku a yega ku nan negoshi ki nan poder pa nan sigui evolvé nan ambishonnan personal en bes di laga nos bisa deseo di pueblo. Pa tur e amantenan di nos folklor i kultura, e momento a yega. Prepará pa bo gosa di un selekshon masha soshal di e mihó presentashonnan di Kanto Krioyo 2026. Den e kompilashon aki televidentenan lo por presensiá ritmo E letranan ku a duna bida na e kanto krioyo di e aña aki. Mi a dura mane un of dos luna pa mi por a siñ'e y mi cancion a bini for di un par di hende cual ta mi famia cu a bay puntra otro hendenan cu a pasa den antes pa duna nos un idea y nos a haña di zamba. Mi katika promé e tabata ta over di parti, dus parti sopi i kuminda. Anto despues el a bira mama mosa, anto e señora ta stima traha kuminda anto parti ku hende. Anto asina nos a bin riba e kantika mama musa. Kon ta sinti ku e dos yunan ta den premio? Emoshoná. Pa bisa frankamente, dia ku e yu a bisa mi mama e ke bai, e switch einan nan bigini. Pero bo sa kiko no? Ya ku bo a den bo a kanta tumba kaba, lo ta leuk pa bo sigui riba e drive. Sa ta rei di tumba tambe? Si, si, si. Mi di kuné, bo ke pa mi buska Wesley pa bo? Ok, bon. Aserka Wesley, Wesley di bon, no, no, nos no por laga e koi na kaya pasobra ta rei tumba e time, mi ta sigui den kos. A aserka mi tio ku ta picho. Ok, tur kos a bai bon. Mama, ki dia mei a kantika? Mi tene, e, e, ainda mei a na di Wesley. Bè, mi ta bai nada mas. Mira kuantu dia ta bai. Asina keda keda. Despues djei nan, Wesley bisa mi keda trankil. Pero ami ka mama ta bira nervioso, mi ta mira dia ta bai e me seña su letra. Ok, kada bes despues la haña letra, trainer nan a kuinsa. Yega kas, mama. Webe ta kita piesa, webe ta pone serka, e letranan ta muchu largu, mester tantu minüt, bolbe bai. Kunsumí, kunsumí, bin bèk, bin bèk, asina keda keda te faltando dos dia pa kanta, ainda ta muchu largu, mester kita afó, mi ta bai nada mas, si ta asina aki, lo mai koki, ta mama keda manda mi, mi bisa mama mi ta bai, ma tata mi di mi yu, awoki ta kon ku ta nos a bai. Te ku awe na ensayo ainda, Hesu, e ta un tiki largu, ban kita afó kita. Mi di, no, no, awo ki si ta manera ta nos ta bai. I ata es resultado. Comenzá semper ora nos ta den promé aki nan ta bisa tabata proef konei, pero nos a his'é bo te públiko tabata den trempan, nan a gosa, di mes awor aki ta warda e desishon di hurado, pero nos a but'é sendé. Pa loke ta e kansion aki un selebrashon total, kiko bo ta spera e komunidat reakshoná riba bo kansion? Tur hende sa ku tur hende ta kla pa selebrá den Rincon, ke mi ta spera reakshon positivo so pa nos ban selebrá den kayanan di Rincon. 30 ta di bo ta nifiká ku dia di Rincon ta kai riba 30. Anto esei ke mendi un ta pasó ta e personanan ku ta biba den Rincon so e ta nifiká p'e, e ta nifiká pa tur hende, tur hende pafor di nos islanan esei ta nifiká ku 30 ta di bo. Tercer finalista ta hunto cu nos. Como mes por analisa e anochi aki? Bon, mi por bisa cu mi ta super super contento, aunke con e cos a bay, mi por mira cu toch mi por a sobresali y sali den e premio, dus mi ta hopi hopi contento. Nos ta hopi komodo, hopi dushi, nos ta bin hasi loke ku nos ta bin pa hasi, anto nos ta e esenario ki ta un di e esenarionan di mas dushi ku mi a eksperensiá den mi bida, anto kada bes ku mi subi mi ta sinti ku mi a siña pueblo algu nobo. Kiko ta hasi e dulsura ku bo ta papia di dje ei? Kiko a impreshoná bo? Osea, mi ta kere e trabou durunan, anto na final pa mi mira kon mi musikonan ta enjoy, nan a gosa, esei pa ami ta nifiká tur kos pasobra ta nochinan largu, soñonan pèrdí, anto mi mi ta sumamente kontento. Televidente, asina aki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.